эки этмеге, уьч гюн бир жума, артыкъ йыллар нерде, бир жуманы Дагъыстанны халкъы бир жума гелди де, гьали армия яйылгъангъа гёре бир жума гелди деп бермеген, уьч гюн шариатны ёлуна, уьч гюнню ичинде этсе дагъы да яхшы бола. Гьар оьлюге зикру эте, биринчи гюн этсе зикруну деп айта. Оьлю, оьлген гюн ахыратгъа биринчи урунгъанда бизге гьар зат къыйын болажакъ. Бир балагъа биринчи тийгенде муна къыйын тие. Артда уьйренип бир ёлун таба. Оьлген адам сувгъа батып барагъан адам йимик бола, Пайхаммар гьадиси. Сувгъа батып барагъан адам не эте? Бир агъач бармы, тел бармы, бир илинме затмы, не затгъа буса хармана, къутулмагъа сюе. Шону оьлюп барагъан адам да, я Аллагь, ахыратда мени ишим не болур экен деп турагъан адам биринчи гече садагъа булан, гюн шогъар зикру булан кёмек этсин деп бар. Бизинкилер гетмеге, айрылмагъа яхшы болуп, уьчюнчю гече эте бере. А герти кюйде биринчи гече гёрсете. Неге, биринчи гюн шону чюнки чарасыз гюню бола. Мисали, шу уьч гюн арив этсе, садагъа да ярай, оьлюге этмеге, Къуран булан этсе де пайда бере, Къуранны хатм этген ерлери бар, тийип барып, муталим бар, кёп болгъан гьали сиз де боласыз. Булай иш бар, бираз жюн, бираз жюн охуп, бираз зикру этсенг, Къуранны хатмы, бир Къуран айландыргъан ерде дуа мустажаба, Аллагь дуаны башындан бир Къуран битген ерге дуасына жавап бермей къоймай деп айта. Шону булан жавап бола Къуран. Оьлюге Аллагь ону геч деген заманда шексиз гечиле Къуранны хатм этген заманда. О саялы Къазанышда болуп, бир-бир ерде Къуранны хатмы бола. Къуран охулагъан ерде малайиклер жыйылма башлай. О саялы бир хабар да бар, айтайым, бир гьелли, Абу Суфьянны къардашы болгъан гьелли, бир ишде болгъан хабарны айтаман. Гьелли бу Абу Суфьян акайым къардашы болгъан бар эди. Дагъы мен оьзюн гёрмедим, яшын гёрдюм уланын. Уланларын таныйман. Дагъы бу Гьюсейин деп имамы бар эди, гьали оьлдю. О Гьюсейин Агьмат молла деген молланы къызыны къатыны ону. О Агьмат молла буса, о затны Абу Хайр, о Абу Суфьянны къардашыны. Абу Хайр деп киши де къурдашча. Абу Хайр, Абу Суфьянны къардашы, абурлу, гьелини юрютюп тургъан адам. Гьелини юрютюп. Гьали булар оьлюге охуй болгъан алдын гелди. Абу Суфьянны вакътисинде Къуран бек пайда бере деп, къошгъуруп охуй болгъан. Гьали булар агъач, гьали йимик лампочкаларда, гьали йимик арив этилген уьйлерде станоклар бар, уьйде аркъайда да. Булар агъач янында таянып, кийизин де айландырып, къаплан тезекге де алып барып, лампа да салып, шо лампаны илип, шону чапан, лапачанлар булан бириси къаравул эте болгъан. Китапда бар, етти гече, етти гюн бёлюнмеген гьалда Къуран охулса, шону булан дагъы оьлюге бир де азап болмай къутулуп къала деди. Шо да гёре, шону эте болгъан. Охуй болуп Агьмат молла бу, Гьюсейин магъа гияв айта. Гьали мунда гелип, муна шу уьйде олтуруп, Къазанышда айтды. Гьали охуй болгъан Агьмат молла. Агьмат молла охуй, муна бир къалкъып къалгъандыр да. Къырыйында буса о Абу Хайр, Абу Суфьянны къардашы, къаравул эте болгъан, бу юхлап къалмасын деп, къаравул эте болгъан. Бу оьзю къалкъып къала Абу Хайр. Къалкъып къалса, къараса, къабур ярыкъ бола, сёне. Ярыкъ бола, сёне. Атылып туруп йиберип, «Агьмат, не этдинг?» – деп айта. «Сен чи къалкъыдынг», – деп айта. «Я, бу буса билем де къалкъыдым, бу буса не де билмеймен», – деп айта. «Валлагь, сен уьч керен къалкъыдынг», – деп айта. «Уьч керен къалкъыдым. А не билесен мен уьч керен къалкъыдым?» «Не билеген не? Сен Къуран охуйгъан заманда гьар гьарпы бир юлдуз йимик, бир шавла булан, гюнню ярыгъы йимик ярыкъ булан геле эди», – деп айта. «Къабурну ичи шавла булан геле эди», – деп айта. «Сен юхлагъанда о сёне эди. Сен башлагъанда ягъыла эди», – деп айта. Алгьамдулиллагь, шу китапда айтагъан затны гетирген магъа бу сагьат гёрсетди Аллагь деп айта. Уллу караматлары мени учун болгъан Абу Хайр. Гьали энни тура таяр-тай. Бу биз етти гюн муну охусакъ, къыямат гюн муну къабуру ярыкъ къалажакъ деп айта. Тайдырып олтурду. Шу бир болгъан зат. Гьали бу алим гиши, герти алим гиши, оьзю Абу Хайрны алдында оьсген, ону алдында оьсген адам, гияву да дюр, шу герти алим, бек яхшы герти алим, шу айтгъан. Айтмасанг да, Къуранда пайда бере. О саялы Къуранны айландыра. Къазанышдагъы муну алимлери, Абу Суфьянны алимлери Къуранны хатм эте эди. Мен баргъанда да, къади болуп барып, молодой заман баргъанда, муна оьлюгюн гетирип, межитге оьлю салгъанда, чыгъып барып, уллулар, къартлары олтуруп, жюздан уьйге чыкъмай, жюздан да салып, къап-къап-къап деп алып, бир аз заман ичинде, 15-20 минут ичинде, ярым сагьат ичинде бир Къуранны айландырып, дуа этип, а къаравул берме буса, онда 70 000 зикр эте. Абдулкъадир Гиланини заманындан бери янгъа, Абдулкъадир Гилани болгъан 300, 400 арасында. 300 гьижрат болгъан. Гьали 1430. Гьалиден 1000 йыл алдын гелди. О да айта, мен аминден алгъан ерлерден эшитдим, пайхаммардан гелген деп гьадис бар, бир 70 000 зикр этсе, ким оьзюне, шо оьзюню азат эте деп айтыпты. Оьзюню азат бола. Шо саялы мюридлерине айта болгъан. Мюридлери муну Багъдат, муну бары савлай шагьар, огъар бек тынглай болгъан. Мюридлери оьзюгюзню де 70 000 зикрни этип, Аллагьны алдына бармагъа азат этип, сонг барыгъыз Аллагьны алдына деп айта. Гьар ким шулай айта болгъан биревлени. Гьали, гьа? Гьар ким оьзю. Ондан сонг да, ондан сонг. Энни булай йыйылма да ярай. Ондан сонг Абдулвагьаб Шаърани, о бахшылар, бахшы 1200 йылдан сонг, олар да айта, булай болгъан мажлислери болгъан, ана болгъан мажлислерин айтып этген заманда караматлар булан о азат болуп болгъанлары бар. Ону хабарлары да бар болгъан. Не айтайым, гелдим. Гьали бир янына энни шондан сонг геле туруп Жаммалдыкъ оглу бар чы, Абдурагьман Сунусу. Жаммалдыкъ оглу васият этген мюридлерине: «Вёрегиз, 70 минг гип этмей туруп гёммегиз». Шо саялы кёп бизин юртларда 70 минг гип бар. Къаравулда гьали де къалмагъан. Жаммалдыкъ. Бу алимлер оьлюп къалгъанда гечилип къалгъан. 70 минг гип бар. Шулай болгъан. Ну, шо Абдулвагьаб Шаърани, ону бир де бир хабарлар бар, бирлери заиф этген, Абдулвагьаб Шаъраниныки заиф тюгюл хабары, ону айтагъан. Абдулвагьаб Шаърани шайыхланы сюймейгенлер де бола чы, олагъа да яшыртгъын урагъанлар да бола. Абдулвагьаб Шаъраниге гьар намазны артында бириси ачуву чыгъып, дюньягъа айтылгъан шайых. Гьали зияратын шишадан этген ону, уьстю, Сирияда. Мунча да абуру бар шайых. О университетдеги бары да яшлар ону уьстюне бара. Онда барсакъ, илму ачыла къала дей. О Абду Мугьиддин ал-Араби уллу алим болгъан, уллу терен китаплар да язгъан алим болгъан. Мугьиддин ал-Араби шонча яхшы эмиш, бир гиши, я Аллагь, гьар намазны, беш намазны артында 10 керен налат бермесенг, сагъа намаз къылмажакъман деп айтып къойгъан. Гьар намаз битгенде Аллагьны налаты болсун Мугьиддин Арабиге, Аллагьны налаты болсун деп 10 керен айта болгъан. Сюймей, яхшы, башда къойчу сюймей. Гьали муну къардашы буса Мугьиддин Арабини бек ювукъ мюриди болгъан. Бу оьле, бу гиши берекети ёкъ да гече, оьле бу. Бу оьлген заманда Мугьиддин Араби де геле, бек пашман. Ай, къабурлагъа бара, гёме, уьйге геле. Гьали бу аш тюгюл, аз-маз ярай оьлюге этмеге. О вакътиде де этиле бу. Гьали гери яртап ашама ярамай, сюз тюгюл. Замангъа гёре олар о вакътиде де этген Абдулвагьаб Шаърани, гьали Мугьиддин Арабини вакътисинде. Мугьиддин Араби Абдулкъадирден гелгенден сонгусу, сонгусу. Гьали энни бу ахшам болгъан заманда баягъы жыйыла, сёйлей, устазгъа кёп сёйлемей, пашман устаз. Бу къардашы эсине геле, аш сала, аш ашамай. Устазына абур этип, бу къардашы эсине геле, бу мени ашым гьалал тюгюлмю экен? Неге бу Мугьиддин Араби мени ашымны ашамай? Муну устазыбыз деп тура. Гьали булар зикру мажлис де къуруп, 70 минг зикру мажлис де къуруп битген заманда, 70 минг мажлис къуруп битген заманда зикруну, сонг шат болуп, я Аллагь, ачылып бара бу гиши, ашай, лакъырт эте, лакъыр эте бара Мугьиддин Араби. Огъар айта: «Не болду сен? Неге?» Энди бириси сорай, бир мюрид сорай. «Неге сен булай эдинг, пашман эдинг эртенден берли, гьали ачылып къалдынг?» — деп айта. Олар: «Шу гиши магъа 10 керен налат бермей туруп намаз къылмай эди. Мен, магъа этеген зулму саялы Аллагь шуну такъсыргъа тутгъан эди, азап берейик къабурда». Бу Мугьаммад умметден бир адам мен саялы балагьгъа тутулгъанда, пайхаммарны алдына бармагъа, сен саялы мени умматымдан бир муъмин азапгъа тутулду деп айтып, пайхаммарны алдына бармагъа мен уяламан. О да Мугьаммадны уммети, пайхаммарны умметинден, пайхаммарны сюеген адам эди. Мен сен шолай адамны къоюп, азапгъа тутулгъан кюйде пайхаммарны алдына бармагъа мен уяламан. Ва сени мен Аллагьдан тилеймен, этине мен йылайым, геч деп. Мени хасиятым бар, бир гиши гюнагьлы гиши болса, оьзю билсе де, билмесе де, мен саялы гюнагьлы болса, шону гечдирмей туруп не ашамайман, не юхламайман деп. Аллагьу Таала да къарамды бу рагьмугъа. Гьали энни шондан мен эртенден берли тилей эдим, гечмей, гьали гечди деп айтгъан. 70 йыл гетгенде гечди деп айтгъан. Шуну гечген сонг ачылдым мен. 70 минг зикр этген заманда ачылдым. О жыйылып этген болгъан. Шу зикру пайда бере. Оьлюлеге жыйылып эте, Къуран охуса да пайда бере. Юртда охулгъанда, оьлюлени де шат эте, савлагъа да берекет гелтиреген. Къуран охуса да. Шу Къуран мажлисни, ай, Къуран мажлисни кёп эте, гьафизлер, гьафизлер болгъан кюйде Къуранны юртгъа, яш-юшге яймакъ, гьар уьйге нур гийирмек йимик бола.